malupay si Tia. Tigidig. Yuk, tigidig. Yuk, tigidig. Tangan. Ini kan yung baby ni. Yung baby ni no. Ay, bro, dapit. Naglabang na to. Tigidig. Ano nga ako man yung gibidyuhan? Sige lang na. Sige, ampod. Sige. Imo ba? Ay, wait lang. Ako lang, lagi na. Video. Sige, sige, naman akong videohan. Sige na, kinain motor. Gara kay ka ha? Nanan pa siya sa paan. Motor siya. How to do this? Road trip by Tia. Di ka tanga. Ate Lel, race back. Yehey, tarong mo na lang tuloy kay kasukan tang nanay. Baklay lang na, baklay. Ulan ka kanyang backline, baby ni. Buhi lang, buhi. Dito sa dapit sa paan. Dito na. Hoy, dito dali. Hi. Talo na. Wala kayo sa iskil. Kasi na kong talo. Ay. Buhi lang na siya ba, buhi eh. Buhi lang. Ay. Oh, diba? Ami sa moto, be. Dito guide. Yan to, amni ka. Turo na. Okay. Ay, sulod lang na diri kay. Oh my God. Bati na mong. Flying kiss. Flying kiss. Mwah. Bati na mong, bati na mong. Bati na mong. Hilak. Hilak, hilak. Hilak. Pikat. Uy, uy, mahadlok ka, mahadlok. Bati na mong sa, bati na mong, bati na mong. Bati na mong sa. Uy, bati na mong, isog na mong. Isog na mong, isog na mong. Kabaw kawai ko. Pwede yahaya, di bata sige rawe ka doot. Dako, ra ginawa ah.